الذي خلقنا, limem Allah ki finn kre nou, والذي خلق عقولنا, Allah inn kre nou fakilte dintelizans. أشهد أن لا إله إلا الله, mo ateste ki pena okenn divinite ki et adore exsepte Allah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, sertennman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, le dernie mesaze d'Allah, أدى الأمانة, li finn transmet so responsabilite, ونصح الأمة, li finn konsey so ummat, وجاهد حق جهاده, e sertennman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn milite. يا أيها الذين آمنوا, bann frer e bann ser ki'nn amenn iman, نحييكم بتحية الإسلام, nou swet zot tou labienveni par salitasion islamik, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu Zar al-Ghafari radiyallahu anhu pe demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rasoulullah, ki premie masjid ki finn konstrir dan sa lemond la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Masjid al-Haram fil Makka. Thumma, apre, li dir Masjid al-Aqsa, e Masjid al-Aqsa ki trouv dan Lapalestinn. Apre, li poz kestion, وكم بينهما, komie letan ena inn pran ant Masjid al-Haram e Masjid al-Aqsa? Li dir, أربعون عاما, 40 an. موضوعنا اليوم, bann frer, bann ser, azordi nou pou koz lor enn topik ki pe fer laktialite, enn topik kot nou bann mizilman, sa topik la bizin provok nou, nou bizin reazir, nou bizin reflesi. Parski dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, لعلكم تعقلون, eski zot pa servi zot lintelizans? Zordi, bann frer, nou an 2018, sa zenerasion mizilman ki pe monte la, sa bann zenes la, fode pa nou vinn enn zenerasion de social media, fode pa nou vinn enn zenerasion de YouTube oubien Facebook. Oubien zenerasion de 2018, fode pa li vinn enn zenerasion de briani e de Pepsi Cola. Zenerasion de 2018, bann frer, bizin vinn enn zenerasion ki panse, ki reflesi, ki ena vizion. Kot nou kapav amenn Lislam 10 an, 15 an, 20 an, 50 an de sela. Nou bann desandan ki ti bann kouli, bann esklav, kan zot vinn Moris, zot ena enn vizion, zot vizion sete, oh, alhamdulillah, dan zot pa ti konn din la mem, alhamdulillah, zot finn konstrir masjid, zot finn konstrir madrasa, ki zordi nou, nou build up lor seki zot finn fer. Me nou, ki leritaz nou pou kite ek bann zenn ki pe leve? An 1948, nou gagn lakolonizasion ilegal de la Palestinn. E sa prosesis la inn koumanse boukou plis ki sa, inn koumanse 100 an de sela. Me malerezman, par nou bann oubli, sitan ena problem dan Kashmir, dan Kosovo, dan Rohingya, dan Burma, dan lemond arab, nou ena tandans oubliye Lapalestinn. Alor, bann frer, nou tou ki la, nou bizin fer Lapalestinn, Al-Aqsa, vinn nou priorite. Kifer? Parski samem pli gran trazedi politik ki ena dan lemond. Nou bann zanfan, nou masjid, nou bann mousalli, nou bann ser, bizin konn listwar de Lapalestinn, bann frer. Parey kouma si nou pa konn listwar nou pei, be, ki nou pou kone? Listwar li enn zafer bien, bien inportan. Kifer, bann frer? Parski ena bann fos propagann ki fer lor Lapalestinn. Nou poz noumem enn kestion, bann mousalli dan masjid, nou poz noumem enn kestion. Parfwa nou ena enn tandans krwar, be kifer bann Palestinien pa dakor avek sa prosesis de pe ki Izrael pe amene la? Sa se bann propagann ki zot fer ou krwar. Al-Aqsa, Baitul Muqaddas, bann frer, Allah pe mansione dan Koran, Allah pe dir, "الأرض التي باركنا فيها للعالمين." Sa later la, kot Allah subhanahu wa ta'ala inn met so barakat, فيها للعالمين. pou limanite. Enn lot plas, Allah koz Al-Ard Al-Muqaddasa, later sakre. E nou tou nou konn sa ayat Koran kot Allah pe dir, "Subhanallazi asra bi abdi laylan min masjidil haram ila al-masjidil aqsa, allazi barakna," sa later kot Allah inn met so barakat, hawlahu, tou lezalantour. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn met so barakat zis dan Palestinn, me Allah subhanahu wa ta'ala inn met so barakat dan lezalantour de la Palestinn. Nou tou ki la, nou konn listwar de Al-Isra wal Miraj, sorti Makka vinn Al-Aqsa, e de Al-Aqsa, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe al kominik avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ekrir enn let a lanperer de Rom ki ti apel Heraclius. Nou bizin okouran ki dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn pei ki ti enn de bann siperpwisan, se Rom. Apre nou ti gagn Pers, Al-Furs. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ekrir enn let, pe invit lanperer de Rom, pe invit li, Heraclius, vinn anbras Lislam. Get takdir, get kadar, bann frer. Kan li gagn sa let la, so kartie zeneral baze dan Rom, me kan li gagn sa let la, sa ler la, sa moman la, li pa dan Rom, kot li ete, li dan Baitul Muqaddas, li dan Lapalestinn. Lanperer lir sa let de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek sa bann dimoun ki pe asiz ar li la, li dir, "Mo vreman inpresione par personalite de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e sa later kot nou ete la, sa later la, enn zour, sa later la, li pou vinn pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Sa se listwar, sa bann frer, seki nou pe dir ou la, sa se listwar. E Rom ti enn siperpwisan e so bizou sete Zerizalem. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam desede, tou so bann konpagnon, zot ti kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti bien kontan sa later ki apel Palestinn, Al-Ard Al-Muqaddasa, sa later sakre la. Alor, pandan le khilafa de Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, se sel later ki Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ek so bann konpagnon, zot ti atake, se Al-Aqsa, parski zot ti kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam bien kontan sa later la. E laviktwar inn vini dan bann premie zour de Umar radiyallahu anhu, lerla ki nou'nn gagn laviktwar. 4 mwa apre, bann pep de Zerizalem, zot pe dakor pou retourn sa later la a bann mizilman. Me kondision ki zot mete, zot dir, nou pou retourn sa later la a bann mizilman inikman si le kalif de Lislam vini, vinn ver nou, lerla ki nou pou retourn sa lakle la, nou pou retourn Zerizalem a bann mizilman. Sa sete zot kondision. Umar radiyallahu anhu ek so serviter, zot vwayaze, zot vini. Subhanallah, zot abiy parey, toulede abiy parey. Vedir, le kalif ek selwi ki pe akonpagn le kalif, mem labiyman, e zot vwayaz par enn samo ek enn bourik. Alor, bann abitan de Zerizalem, zot vreman sirpri par latitid de Umar radiyallahu anhu, par so sinplisite e par so imilite. Premie refleksion ki nou fer, bann frer, Umar radiyallahu anhu, le kalif de Lislam, get ki ete sinp, li sinp, e ki ete inb, li inb, li vwayaz ansam avek so serviter, mem labiyman, mem mwayin de transpor. Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, inn donn barakat sa oummat la, pa akoz nou ledikasion, pa akoz nou rises, e pa akoz nou pouvwar. Si loummat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn gagn barakat, bann frer, se akoz sinplisite e akoz imilite. Zordi zour, li pa enn sekre pou personn, bann frer. Nou, momem an premie, bann frer, nou pena barakat zordi dan nou lakaz, nou pena barakat dan sosiete kot nou pe viv, nou pena barakat kifer, bann frer? Parski ena de kalite ki nou pa pe trouve zordi, bann frer, dan bann mizilman, frer. Premie kalite, se lasinplisite, e deziem, limilite. Nou tou nou anvi vinn sef, bann frer, e nou tou nou anvi vinn koneser. Lasinplisite pa existe. Akoz samem nou trouve barakat, bann frer, pe anleve, pe ale. Alor, Al-Aqsa, li kontrole par bann kretien, e sa bann kretien la, zot pa ti kontan bann Zwif res laba, kifer zot opoze ek bann Zwif. Bann kretien, zot konverti bann tanp, bann sinagog, bann Zwif, an poubel. Omar radiyallahu anhu, le kalif de Lislam, li vinn dan Lapalestinn, li pe vinn ouver Lapalestinn pou bann mizilman. Omar radiyallahu anhu, li pe fer letour dan Zerizalem. Enn pret kretien apele, dir, "Ya Omar, inn gagn ler namaz Asar, be vini, vinn fer namaz Asar dan mo legliz." Omar radiyallahu anhu dir sa pret la, "O pret, si mo vinn fer namaz Asar dan sa masjid, dan sa legliz la, la, bann ki pou vini apre mwa, zot pou pran sa legliz la, e zot pou konverti sa legliz la." Omar radiyallahu anhu rafada, linn refize, linn prefer al fer namaz Asar andeor legliz. Sa montre ou, bann frer, latolerans reliziez. Zordi, mass media o nivo internasional, o nivo lokal, zot dir ou, bann mizilman, bann extremis, bann mizilman, se bann integris. Me listwar pe montre nou, dan lepok Omar radiyallahu anhu, latolerans reliziez. Parey kouma dan nou pei, fek ena inondasion, boukou bann frer de tou kominote inn ede, ikonpri dan nou kominote, ena boukou bann frer, bann asosiasion mizilman dan nou kominote inn ede, inn al donn bann vetman, inn donn manze. Me selman, eski ou trouv mass media inn koz lor sa bann asosiasion islamik la, ou bann frer? Eski ou'nn trouve ou inn koze, be tel asosiasion inn desann dan tel kartie, tel kartie? Se sa lapropagann, bann frer. Parey koumsa mem zordi zour, bann gran media internasional, zot amenn enn propagann, zot amenn enn bouraz de krann, fer krwar ki bann mizilman se bann integris, bann mizilman se bann teroris. Alor, Omar radiyallahu anhu, linn protez bann Zwif e anmemtan, linn protez bann kretien. Linn prefer fer swalat andeor, e bann frer ki isi inn gagn lokazion al vizit Lapalestinn, zot pou trouve sa masjid la, azatnaw, li ankor lamem, apel sa Masjid Al-Qibali. Omar radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu, se li ki koumans netway bann sinagog, bann tanp bann Zwif, koni kom Haykal de Suleiman, e bann Zwif inn touletan dan listwar, bann Zwif touletan inn al rod refiz dan bann pei mizilman tel ke Latirki, Lemarok, Yemen e Liran. Se sa bann pei la ki'nn akeyir sa bann Zwif la. Parski kifer, bann Zwif, zot inn sove apre problem ki zot finn gagn dan Lerop, zot finn sove, zot finn sers refiz apre the Holocaust dan bann pei mizilman. 30 an apre, pandan le khilafa de bann Umayyad, Malik bin Marwan, se li ki finn konstrir Dome of the Rocks, kouma nou dir, the Golden Dome. Depi sa lepok la, bann frer, ziska zordi, ena zis de period dan listwar ki nou, ummat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn perdi Lapalestinn, nou'nn perdi Zerizalem. Premie, se 93 an de sela, kan bann Crusaders, bann seki vinn fer krwazad dan Zerizalem, dan Palestinn, se enn group eropeen, se enn group angle ek bann Franse, zot vinn anvayir Zerizalem, zot masakre bann kretien, zot finn masakre bann Zwif, zot finn masakre bann zanfan, zot finn masakre madam, zanfan, zot masakre zot tou. E an 1187, Salahuddin inn rekonkerir Lapalestinn, inn protez bann kretien e bann Zwif. Sa se premie fwa kan nou perdi Zerizalem. Deziem fwa kan nou perdi Zerizalem, bann frer, se dan nou lepok. Se dan nou kadar, dan lepok kot nou pe viv, la nou vreman, nou perdi Zerizalem. E an 1897, bann frer, an 1897, ena enn group intelektiel zwif, bann sekiler, bann dimoun sekiler. Anmemtan, an 1897, zot form le mouvman zionis. Ou bizin kone, bann frer, ena enn gran diferans ant enn Zwif ek enn zionis. Ena enn diferans ant enn Zwif, enn kretien, ek bann mouvman zionis kretien e bann mouvman zionis katolik. E an 1948, le gouverner zeneral alepok, Balfour, minis zafer etranzer, li deklar kreasion ilegal de Leta de Izrael. Izrael, enn pei ki nou pa rekonet, enn pei ilegal dan lemond, so kreasion se an 1948. Nou fer enn refleksion, bann frer. An 1897, ti ena zis 3% Zwif dan Palestinn. Zis 3%. Azordi, an 2017, 2018, 75% Zwif, bann frer. Kot zot inn sorti? Zot inn sorti atraver lemond partou, zot inn ale, zot inn adopte Palestinn kom zot pei. Ilegalman, zot inn kokin sa pei la. Tou bann Zwif atraver lemond partou, zot inn ale, zot inn al res dan Palestinn. Enn ansien prezidan amerikin ki apel Jimmy Carter, li dir ou koumsa, "The world biggest open air prison." Lemond so pli gran prizon ouver, lespas ouver, se trouv dan labann de Gaza, dan Gaza. Kifer? Gaza, zordi zour, se enn plas kot li vinn samem pli gran prizon ouver dan lemond. Kifer? Zot inn met bann blokad, zot inn fini sa pei, zot inn fini Gaza net. Kifer? Parski dan Gaza mem, lakreasion de Hamas. Premie. Deziem, bann frer, nou trouve istorik, bann fe dan listwar, kot bann media, zot fer bann fos propagand konsernan Lapalestinn. Nou trouve ki ena bann deba o nivo internasional, sirtou konsernan Lapalestinn. Zame invit bann Palestinien pou donn zot pwin de vi. Toultan fer deba e invit zis bann Izraelien. Kifer? Parski kan Palestinien vinn koze, zot pou vinn koz bann fe e bann realite, pou vinn montre ou listwar. Nou bizin konn listwar, bann frer. Parey kouma lafos propagand pe deroule, hein, mass media, CNN, BBC, e mem dan pei kot nou viv, parey. Zordi, enn frer, nou fer dwa pou li. Li dan nou dwa. Sa frer la, alhamdulillah, kan li vinn Moris, kapav boukou parmi nou, nou kapav pa dakor ar li, me selman kan li vinn Moris, bann frer, li finn revolisionn Lislam dan Lil Moris, sirtou atraver bann non-mizilman, kot enn fwa li vinn fer, li donn enn program lor Lislam dan MBC, ti ena 800 000 dimoun inn get sa program la. Zordi sa frer la dan prizon, kifer? Se frer Tariq Ramadan ki nou fer dwa pou li, inn met bann fos propagand lor li, ena bann fos tor lor li, bann frer, kifer? Parski li pe vinn enn menas pou sosiete Lerop. Kifer? Parski li pe vinn koz larealite, li pe koz Lislam kom enn relizion ki amenn refleksion, e osi li koz Lislam enn relizion ki amenn devlopman. Sa se premie. E kan nou koz o nivo internasional, nou trouve lazistis partou li koronpi. Alor, akoz bann Izraelien, zot finn gagn led ek lazistis internasional, zordi zot finn kokin Lapalestinn. Zordi, li pa moral, li pa etik, lakreasion de Lizrael. E deziem, kan nou koz, kan nou kritik bann Zwif e kan nou kritik Izrael, departman amerikin e departman angle, zot dir ou tou bann dimoun ki kritik Lizrael, ki kritik bann Zwif, se bann dimoun antisemitik. Me nou, dan nou listwar, nou trouve se Lislam, se Omar radiallahu anhu ki finn donn bannla zot liberte, tolerans reliziez, se Omar radiallahu anhu ki finn donn zot tolerans reliziez, bann frer. E osi, apre ki, kan ena bann propagann o nivo internasional, nou trouve ki pena okenn Palestinn ki reprezant Lapalestinn, parey kouma kan zordi, kan nou koz alleviation de la pauvreté. Alleviation of poverty, bann frer. Alhamdulillah, nou, nou kapav, nou dir nou fier, nou. Lislam, nou ena le konsep de Bayt ul-Mal, nou ena le konsep de zakat, nou ena le konsep de charite, nou ena le konsep de sadaqa. Nou ki kapav donn solision pou alleviation of poverty. Me dan bann deba nasional oubien bann deba internasional, eski ou'nn deza trouve inn invit enn mizilman vinn donn so pwin de vi, bann frer? Se nou relizion ki dir ou kouma dan ou lapey, ou bizin donn 2,5% kom zakat. Dan lor ou bizin tire. Dan ou tou, dan ou rises, dan ou plantasion, dan ou lor, partou bizin tire. Me selman, dan bann deba nasional, zame invit enn frer mizilman pou li vinn donn so pwin de vi. Deziem, nou trouve osi, kan nou koz Lapalestinn, ena sertin pei, bann petrodolar di Golf, ok, bann frer, zot diviz bann Palestinien. Zot dir, "Oh, sannla dan tel group, lotla li dan tel group." E nou, nou tou kone zordi, si Donald Trump inn gagn lekouraz vini, vinn dir ki Zerizalem se lakapital eternel de Lizrael, bann frer, li pa'nn dir sa koumsa mem, bann frer. Kan zordi Trump pe vinn dir koumsa, "We have placed our men in Saudi Arabia," an lokirans de Mohammed bin Salman, se sa, se bann dimoun ki pe pronn politik amerikin dan lemond arab. Zordi, kan ou trouve zot inn afebli Lapalestinn, zot inn met divizion ant Fatah ek Hamas, bann frer, e osi nou trouve dan lane dernier, pandan lemwa de Ramadan, kouma zot finn afebli Qatar, zot inn met bann boykot lor mem bann prodwi medisinn, lor bann zanfan, nou trouve, bann frer. E enn lot refleksion ki nou partaze, bann frer, zordi, ena plis ki 10 000 Palestinien dan prizon de Izrael e 50% dimoun dan Gaza, dan Palestinn, bann frer, zot pena travay, unemployed. E lot kote, ena zis 4% somer parmi bann Zwif. Zordi, nou trouve dan lemond kot nou pe viv, finn ena enn lalians ant Lamerik e kelke pei di Golf, bann frer, akoz samem, zot pe amenn enn krwazad kont Lislam, kont Zerizalem, kont Lapalestinn, bann frer. Dan lemond kot nou pe viv, bann frer, ena de lalians ki finn fini take shape, kouma nou dir. Enn, se lalians zionis amerikin. Deziem, se lalians zionis kretien. E sa bann la mem, bann frer, ki aster ou trouve dan Lamerik, ena bann right-wing movement ki'nn leve, samem bann ki'nn ede pou met Donald Trump o pouvwar. Zordi, bann frer, kan nou koz Lapalestinn, bann frer, nou pe koz trwaziem lie sakre de Lislam. Kan nou pe koz Lapalestinn, nou pe koz Al-Aqsa, Baitul Muqaddas, nou pe koz Koran, nou pe koz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma dan hadis, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn mizilman kan li vwayaze, li vwayaz, li al Makka, Madina e Baitul Muqaddas, bann frer. Alor, Lapalestinn, li bizin dan nou leker, e Lapalestinn, bann frer, li bizin dan nou dwa. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله, an realite tou grander pou Allah, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bann frer, bann ser, zordi nou an 2018. Nou pe trouve ena enn krwazad kont Lislam, lokalman e internasionalman. E tou bann mizilman, kan ena bann gran pos dan nou pei, zot osi ena bann krwazad kont zot, mass media rod tou zot febles. Me nou, mizilman, kifer nou bizin diviz nou? Kan Benjamin Netanyahu inn al dan Lenn, ou'nn trouve ou, ek ki bann inn tir foto, ek tou bann star Bollywood. Me nou, kouma bann mizilman, bann frer, Lapalestinn bien lwin avek nou. Palestinn, nou, Nou bizin pans Palestinn, definitivman, nou bizin koz listwar Palestinn dan nou lakaz, nou bizin introdwir listwar. Wallahi, enn regre ki nou ena, bann frer, nou ena sink, sis lekol islamik dan Lil Moris. Sa sink, sis lekol la, omwin minimem zot ti kapav fer, the least they could have done, ekrir enn liv lor Lapalestinn, ansegn sa bann zanfan la, bann frer. Sinon, pou ariv enn moman kot nou bann zanfan pa pou konn listwar de Lapalestinn. Me koman se fe-t-il? Nou koz Lapalestinn dan mimbar, nou koz Lapalestinn dan masjid, bann frer, me selman nou devan bann star Bollywood. Zordi tou sa bann star Bollywood la, bann frer, zot tir foto, zot fer selfie avek lom le pli danzere dan lemond, se Benjamin Netanyahu, bann frer. Me koman nou, mizilman, nou fer dwa pou Palestinn, me selman nou pe get bann fim Bollywood, bann frer? Koman se fe-t-il, bann frer, ki nou pe koz Lapalestinn, me nou ankor pe konsom bann fast food amerikin ki ziska as at now dan Sidafrik, tou bann asosiasion mizilman dan Sidafrik pa'nn donn zot sertifika de halal, tel ke KFC, Pizza Hut, McDonald, bann frer. Nou, mizilman, nou pe diviz nou lor bann ti sunna, nou pe fer ikhtilafat, ladiverzans parmi nou, bann frer. Me selman, bhai la, ek so labarb, ek so long badiou, li dan KFC, li dan Pizza Hut, li dan Kentucky, li dan McDonald, me selman, isi li pou lager avek ou lor enn ti sunnat. Lot kote, li pe ed bann Amerikin pou touy so frer Palestinn, me selman dan masjid, li pe vinn koz ti ti sunna avek ou, bann frer. Bann frer, nou halat dan Lil Moris, nou pa optimis, nou, bann frer. Nou pa pesimis, nou optimis. Me nou terminn lor sa refleksion la, bann frer. 2018, fode pa ki nou zenerasion vinn enn zenerasion de briani. E fode pa ki nou zenerasion vinn enn zenerasion de Pepsi Cola, bann frer. Fode pa ki nou et koni koumsa, bann frer. Ou imazinn ou, dan kelke semenn, nou pou fer 50 an lindepandans dan nou pei. As at now, 50 an, bann frer, lakominote mizilmann, ou'nn gagn vis-premie minis, ou'nn gagn prezidan de larepiblik mizilman, me selman, ziska zordi, dan liniversite Lil Moris, ni inn ansegn arab, ni inn ansegn Islamic Studies, bann frer. Kot ou ete ou, bann frer? Ou pou apel ou dan Vivekananda pou donn briani, pou tir foto ek bann lerwa, ek prins, me kot kontribision pedagozi ou kominote dan lavansman ou pei, bann frer? Tou size ansegne dan liniversite Moris, sof arab ek Islamic Studies. Al reflesi seki mo pe dir ou, bann frer. Deziem, ou divize ant ou, mwa mo tel jamaat, mwa mo tel jamaat, mwa mo tel jamaat, mwa mo enn sunni. Me nou tou, nou pratik sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mwa mo enn tabligh, nou tou fer propagasion de lislam. Mwa mo enn tawhid, tawhid sorti lor lemo wahhidu yuwahhidu, bann frer. Linite d'Allah, nou tou parey, bann frer. Ki mo enn tawhid, ki mo enn sunni, ki mo enn tabligh, bann frer. Ki serti nou pe diviz nou lor la, bann frer? Me selman, nou bann ser pe sove. Droger dan nou kominote, bann frer. Pli grav ki sa, nou lager, nou ena ikhtilafat, me selman nou tou, nou pe met lake deryer MCB, nou tou pe met lake deryer Barclays, nou tou pe met lake deryer MCB, Barclays, SBM, bann frer. Be ibadat, li form parti de lislam, be muamalat, daily transaction, li boukou plis ki ibadat. Parski ibadat, ena zis sink ler swalat, li anviron 1 er tan, 1 er edmi, me tout long ou lavi, 23 er tan, 22 er tan, 20 er tan, ou pe deal ou, ou dan dealing, bann frer. 50 an lindepandans Lil Moris, lakominote mizilman pankor ena enn labank fully fledged Islamic dan retail banking, bann frer. Kouma ki nou pou gagn progre? Nou diviz nou dan masjid, tipti ikhtilafat, isi, laba, isi, laba. Me selman nou tou nou pe bizin met lake deryer bann labank konvansionel, bann frer. Nou tou pe bizin met lake, e nou tou, kot nou ete zordi, bann frer, ou kone kan ou lir listwar pre-Islamic Arabia, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ankouraz tou dimoun pou fer plantasion. Zordi, dan nou pei kot nou pe viv, nou pena legim, nou pe bizin inport legim. Sa halat mousalman, bann frer. Nou vinn bann consumers, nou vinn bann konsomater, nou pa pe vinn bann producers. Kelke tan de sela, nou ti ena bann pli gran businessmen, pli gran dokter, pli gran intelektiel. Zordi, de zour an zour, sa pe redwir, parski lazenerasion inn vinn zenerasion de briani, WhatsApp, YouTube, social media, bann frer. Nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, O Allah, gid nou ver Lislam. O Allah, gid lazenes ver Lislam. O Allah, onor nou lakaz avek Koran. O Allah, nou pe demann twa Jannatul Firdaus. O Allah, donn nou Jannatul Firdaus. O Allah, donn barakat dan nou lakaz. O Allah, fer nou bann zanfan vinn bann zanfan obeisan. O Allah, fer nou bann zanfan vinn bann zanfan obeisan. O Allah, ogmant to lamour pou bann orfelin. O Allah, ogmant to lamour pou bann dimoun vev. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Allah, protez nou bann frer dan Palestinn. اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد صفوفنا. O Allah, inir nou, O Allah, inir nou lor Koran, lor Sunna, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, protez nou bann frer ki pe soufer dan lemond. O Allah, protez nou bann frer dan Rohingya, dan Palestinn, dan Lirak, dan Lezip, dan Lasiri. Ya Allah, nou pe demann twa to rahma, to maghfira, ya Allah. Ya Allah, nou pe demann twa Jannatul Firdaus. O Allah, pa fer nou viv dan landetman. O Allah, pa fer nou viv dan landetman. O Allah, gid nou ver Lislam. O Allah, gid nou ver Lislam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وتسليما كثيرا وأقيموا الصلاة.